Nii, kirbused 80 on peal, jõudame viimane seera. Tuleb, tuleb! Tuleb, tuleb, tuleb! Oh, kerge! Varuga ju! Pinge sees ilusti! Oh, jumal! Kaks! Kolm! Veel kaks! Tuleb ilusti! Varu on ju sees, see on ju jumal! Huumor, noh! Viis! No, üks veel! Tuleb, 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 tõmba lõpp, Sergei. Väga hea, tubli poiss.